Moin tosamen. Ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS 17. Jupp, ik schiet mal van achtern. Ja, leve Lüüd, nu geiht weer los. Ne'e Dag, ne'et Glück. Mit de Silage vörn bün ik ja fertig, hebbt ji ja sehn. Jetzt bring ik eerstmal de Hölpers weer an Arbeiden. De hebbt jetzt beide to grubbern. De ene op Feld 33 un de anner geiht op Feld 34. Een Grubber heff ik dor achtern noch stahn, kann de den mitnehmen? Ups, steiht verkehrt üm. De steiht verkehrt üm. Oh, aver wat ik noch even will, wacht even. Ik tro den Rekner in'n Moment nich. So. Speichern. De beiden Hölpers, de sünd vandaag weer den ganzen Dag beschäftigt hier. Ik heff Arbeit ohne Ende för de beiden. So. Jetzt mutt ik mal even kieken. Hest du noch en Kurs drin? Du weerst op 34. Goot, denn bringen wi di ok weer na 34. Moi, moi. Wow. Welk is denn egentlich 34? Mutt ik lang mal överleggen. 34 is hier op de anner Siet von Sloot, ne? Ja, dat hier is 33. Dat is 34 dor achtern. Jupp. Oh. Schiet, de droppt he jetzt nich. Oh Mann. So, dat sull utreichen. So, Feldarbeit mööt wi nu hebben. Eersten Wegpunkt. Un los geiht. Ah, du musst noch mit Licht fohren. Ik will noch even kieken, wo gau he ünnerwegs is. He sall ja nich gauer as 10 km/h fohren. Ach, he is ok ja instellt, ik dach. Ja, goot. Passt. So, wi hupen weer na'n Hoff. Un de nächste. De steiht hier. Hier. Torügg. Ach, wat denn? So, du kriggst den annern Grubber. Wo steiht de denn? De mutt in de Halle stahn. Ja. Ach. Moment. Dor fallt mi wat in. Den Kollegen hier, den mag ik gor nich. Oh, de wull ik ja verkopen. Du geihst weer na dor, wo du herkamen büst. Hopentlich gifft dat noch en beten wat för. So. 29.000. So. Bada. Grubber, wo sünd se denn? Ik seh de al weer nich. Ach, dor is Grubber. Wo breet is de? 3 Meter, nee, 6 Meter mutt ik schon hebben, ne? 4,80 Meter. Wat is denn mit di egentlich? Du büst 6 Meter, 'ne Amazone. De mutt ik mal so utproberen. So, du büst ok 6 Meter, ne? 32.000, de will ik denn hebben. Genau. Ja, du büst dat. Ja. Jo. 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 Ja, kumm her. Ups. Ja, du geihst na Feld 33. Oh. Tanken harr ik ok egentlich noch. Harr ik ok keen Faltenlüs för in. De Tank, de denkt dor nich an. So, du kummst jetzt 33. Büst ok noch in. Ik wull eenmal üm den Boom to fohren un nich dorvör. So. Ach, ik bün ok al to wiet. So. Feldarbeit. 6 Meter. Eersten Wegpunkt. Un los geiht't. So, wenn ik nu en Kugelschriever hier harr, denn, ja. Harr ik mi dat noch opschreven, wo wiet ik nu? So. Instiegen. Ja, bi us geiht nu de Fohreree weer los. Wie üblich immer denselven Schiet. Jeden Dag dat sülvige Elend. Mutt du woll hoochgahn? Hier mutt ik ok noch mal oprümen. Ach, du büst dat. Ah. Nee, nich so veel. So is ideal. Ideal. Opwärts. Los geiht. Hä? Vör de Kante haut, oder? Mann, du, de verkleidt ok wat, du. Kann man gor nich glöven. Oh. Oh. Ja, ik heff 't schafft. Gott sei Dank. Ja. Hier vörkummt weer de Steed, de immer liggen lett. Nee, vandaag nich. Doch! Oder Hellung? Nee, hett he nich. Ik kann ja noch en beten. Ja, so richtig will he nich. Dat is so'n Placken, de will he nie mitnehmen. Komisch. Markwürdig. Annersüm. Krieg ik de schon? Weetst du wat? Ik geev et op. Wenn du nich wullt, bliev liggen. Ik probeer demnächst sowieso wat Nee'es ut, so 'ne Kehrmaschine, un wenn dat Ding geiht, denn jo. Trügge, trügge. Wat en Dreck. Beten vernünftig stüren. So. Ups. Ik harr ok ja letztens vertellt hier bi Schwadern, wo ik de Fermentierer vull jaagt hebb, dat dat an de Schwader liggt, dat de so veel liggen lett. Dat is nich so. Ach, mien Harm. Also, dat passeert bi annern Schwadern net so. Dat is, wenn dor so 'ne Mulde in de Grund is, denn passeert dat. Dat is ok en Swienkraam hier. De geiht an'n eenfachsten. So. Ik sett dat weer in den Trog. So, is dat ok erledigt. Hett de endlich Anhängerkopp. Oh. heff jüst vör mien Lenker haut. Ja, aver weet ji wat? Dat is weer so laat. Ik will nich immer so lange Dele maken. Wi seht us in't nächsten Deel weer. Un wenn ji weer fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes, oder Harm hett dat so denn weer utfreten, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Denn speelt wi weer LS 17 op de Südhemmern. Bit dorhen, winke.